Tervist, head ühistusaate vaatajad! Kätte on jõudnud järjekordne ühistusaade ja täna stuudios Märt Riiner. Olen saatesse kutsunud omale külla Enn Laanso ja räägime Pakri teadus- ja tööstuspargist. Aga mis siin ikka, asume asja kallale. Tere Enn, kuidas läheb esmalt? Tere Märt, läheb väga huvitavalt. Õues on mõnusalt karge. Tänu sellele on tavaliselt Paldiski väga ilus. Nägin täna, kuidas meri auras. Aga õnneks ei ole veel jääd peal ja tavaliselt ka sellise külmaga Paldiski merel jää peale ka ei tule, nii et väga, väga ilus oli ja läheb hästi. Võib-olla räägid natuke lähemalt, et kuidas sa jõudsid üldse selle ideeni, et asutada Pakri teadus- ja tööstuspark? Pakri teadus- ja tööstuspark tänaseks juba 13 aastat tagasi loodud. Hakkas looma ja täna jätkuvalt arendab edasi sest ägedat keskkonda ühele tootmisettevõttele. Aga keskkonda siis selles mõttes, kus see tootmisettevõtte võiks kolida oma tootmisega, kus ta võiks tegutseda, kus ta võiks kasvada. Et seda me siis oleme nii-öelda asukohana ja lisateenustena arendanud. Me tegeleme kolme peamise asjaga. Üks on jah, füüsiline keskkond. Erinevas suuruses, erinevas hinnaklassis, erinevas seisukorras tootmiseks sobivad ruumid. Siis meie eesmärk on oma klientidele võimalikult palju taastuvenergiat toota. See on olnud meie üks peamisi fookuseid esimest päevast alates. Ja siis läbi oma suletud jaotusvõrguga kontrollida energiahinda. Ja kolmas on see, et me oleme fokusseerinud esimest päevast alates rohetehnoloogia valdkonnale, et ideaalis võiks meie tööstuspargis olla siis ühe fookuse või ühe nii-öelda üksteist toetava sektori kliendid. Kui sa küsisid, kuidas idee alguse sai, siis võib-olla see sai sellest, et üks poeg ja üks isa mõtlesid, et peaks midagi kreisid tegema. Ja kuna minu isa on arhitekt, minu peamine tagataust selleks hetkeks oli kõik, mis puudutas kinnisvara, siis see oli selline huvitav kooslus, väga hull ettevõtmine hakata nii suures mastaabis siis linnakut ja kuskil Paldiskis, sellel hetkel kuskil Paldiskis arendama. Võib-olla, et sa tunnetaksid nagu õigesti, et me täna räägime kolm korda suuremast alast, kui on Ülemiste City ja me räägime siis asukohana Paldiski linnast. Ja see oli siis 2008, siis enam-vähem... 2007 lõpp, jah. Ja see oli siis enam-vähem selline majanduskriisi aeg ka? Jah. See oli. Küll ütleme Pakrit see siis ei puudutanud, kuna see oli kõik suhteliselt alguse faasis, aga jah, meil oli ka teisi projekte. Õnneks me olime teinud strateegilise lükke ja me olime jaganud need väike linnade vahel, mis võib-olla aitas meid suuremate kahjudeta välja tulla, küll väike linnades taastumine võttis väga kaua aega, nii et aga jah, see oli täpselt nii, 2007. Aga asukohana Pakri on selles mõttes, ta on Tallinnast natukene ikkagi eemal. Et kas see oli nagu siis seotud perekondlikel põhjustel või lihtsalt oli huvi seda piirkonda arendada? Kindlasti üks peamine asi oli emotsionaalne osa ja see emotsionaalne osa on seotud tõesti sellega, et me oleme oma sugulastega, isapoolsete sugulastega Paldiskiga seotud ja tegelikult alates 13. sajandist. Ehk see siis pani nii-öelda uskuma ja patriotismist siis Paldiski poole vaatama. Aga no, sa pead olema väga-väga suure rahakotiga, et sa suudaksid kõik oma patriotismi suvalises asukohas realiseerida, siis tegelikult hakkasid tegeliku otsuse juures mängisid rolli väga lihtsad asjad. Asukoht, et kui me räägime tootmisettevõttest, kui me räägime suuremast mahus, siis
Paldiski on Eesti kontekstis kõige parem asukoht. Infrastruktuur, me räägime sadamatest, me räägime olemasolevatest sadamatest, me räägime raudteest, me räägime Tallinna lähedusest, tööjõud. Et ma just tulin siia teie Pärnu Nõmme kontorisse just Pakrist ja mul läks aega alla 35 minuti. Et ma arvan, see on umbes sama, kui sa praegu liikuksid kesklinna tipptunnil, et see ajakulu tegelikult on sama. No jah, näiteks Tallinna äärelinnast bussiga sõita kesklinna ajab 45 minutit. No, mitte sellepärast, et sõiduaeg oleks nii pikk, vaid lihtsalt ümberistumised ja nii edasi. No, aga kui sa võtad ka autoga, on ju, et kui sa ikkagi liikled nagu tipptunnil, mis nii-öelda Paldiski või Pakri kasuks räägib, siis liigud alati vastu suunas, on ju. Et kui kõik tulevad linna tööle, siis sina lähed välja. Ja reaalselt on nii, et sa sõidad kesklinnast tipptunnil 45 minutiga Paldiskisse. Et see on päris see on üks tugev argument nii-öelda Eesti ettevõttele, Eesti eestlasele. Ma olen päris palju erinevaid uudiseid kuulnud Pakri ka seotud just selliste innovaatiliste ja rohetehnoloogiatega. Ja te olete vist seal pargis päris mitmeid auindu ka saanud rohetehnoloogia arendamise eest. Auinda ma ausalt ei osta. Või tunnustust võib-olla? Noh, tunnustust, ma arvan, võib-olla sektori edendamise eest. Kas me ei ole, ütleme nii, et tunnustust me sektori edendamise eest, seda ei ole saanud. Küll me oleme Eestis esimene vastutustundlik tööstuspark. Ma arvan, see on üks, mida võiks nii-öelda markeerida. Ja mis see siis tähendab? Meil on vastutustundlik ettevõte. Me oma tegemistes prioritiseerime keskkonda. Me proovime ja anname endas kõike paremat, kõik nii-öelda parima, et kõik see, mis vastutustundliku ettevõtte ka nii-öelda kaasa käib, et me neid järgime ja meil on ka võimalus tegelikult seda suunda ka oma klientide sees levitada. Ehk siis vastutustundlik tööstuspark. Noh, tõesti, see on ju, mida sa siis tööstuspargina vastutustundlikuna teed, aga see on vähemalt eesmärk, mille järgi me oma igapäevast tegevust järjest edendame. Siis me oleme ka aastal 2018 valiti meid Eestis keskkonnasõbralikumaks ettevõtteks. Ja ma arvan, see oligi siis tingitud sellest, et me tegelikult oleme loonud keskkonna, füüsilise keskkonna, kus üks tootmisettevõtte, kui ta kolib, siis ta reaalselt see energia, mida ta kasutab, see energia kulu on meie juures väiksem. Me räägime tööstussümbioosist, kus ühe jääkprodukt võib olla teise toormaterjal. Ehk kogu see sümbioos, kogu see kooslus, kogu see kogukond, tegelikult tööstusettevõtete kogukond, on aidanud keskkonda säästa. Kas te siis valite, kas ma saan õigest aru, et te valite siis ka näiteks neid rentnike niimoodi, et ta siis haakuks teiste rentnike tegevustega? Et sa mainisid, et noh, et ühe näiteks jääk võiks olla siis teise tooraine. See oleks unistus, kui me saaksime valida. Reaalsus on see, et kui me alustasime küll 2007 oma idee realiseerimisega, siis 2012 me jõudsime esimese nii-öelda hooneni. Ja kui sa kujutad ette, et aastal 2012 Paldiski linnas ei olnud tootmispindade pakkumist ja ei olnud ka nõudlus selle vastu, siis me hakkasime sisulist nullist ehitama, nullist kasvama ja meil ei ole olnud seni võimalust valida. Me oleme täna peamiselt siis kõige selle lisandväärtusega, selle konkurentsieelisega üldse pannud ettevõtteid Paldiski poole vaatama. Ja täna tulemuseks on 34 tootmisettevõtted. Oleme siis viimase 8 aastaga Paldiskisse meelitanud. Me oleme oma kontseptsiooniga võitnud päris mitme rahvusvahelise ettevõtte tähelepanu.
et need ma arvan on võib-olla need kõige paremad iseloomujooned, siis kuidas me töötame, aga kui sa küsid, et kas me täna saame valida, siis veel me ei saa valida. Nüüd, kuidas me oleme suutnud kokku panna seda, et ühe toormaterjal on, ühe nii-öelda jääkmaterjal on teise toormaterjal, siis see ring või see sünergia täielikult veel ei toimi. Tõesti, meil on näiteks puit elementide valmistaja. Tal jäävad mingisugused puutükid alles. Meil on teiselt poolt ettevõtte, kes põletab välislaudist. Ehk teoreetiliselt ta saaks need tükke kasutada. Aga kuna ühel on spetsiifilised vajadused, suured vajadused, teisel on jääk võib-olla teissuguses tükis, et teoorias, jah, me saame ühe tükiselt võtta, aga ta ei ole nii täielikult veel toimimas, et seda kriitilist massi ei ole. Seal on jah, mastaabi efekti. Aga nüüd see lumepall on hakkanud veerema. Et täna juba meie poole osatakse pöörduda, täna juba tahetakse sellises keskkonnasäästule suunatud tööstuskeskkonnas olla ja sinna kolida. Et praegu ongi selgelt näha, et see pall on nagu veerema hakkanud. Sa mainisid ka, et teil on selline rohetehnoloogia ja roheenergia. Mis roheenergiat te siis seal praegu kasutate? Meie eesmärk on kuni 75 megavatti taastuvenergiat koha peal toota. Me oleme näinud ette kuni 5 tuulikut, mis tänaseks kahjuks on küll peatatud. Me oleme näinud ette kuni 50 megavattis koostootmisjaama, mis realiseerub siis, kui me oleme tänasest umbes 4 korda suuremad, lihtsalt on nii suur mastab. Ja siis meil peab olema rakendust ka suurele kogusele jääksoojusele. Siis täna me oleme investeerinud päikeseparki ja täna me tegeleme täiendava 10 megavatti päikese parki arendusega. Mainisid ka jaotusvõrgust. Räägi natuke sellest lähemalt. Mis see siis on? Me rajame suletud jaotusvõrku. Ehk siis juriidiliselt on see elektrituruseaduses vastav termin. Aga sisuliselt, mis ta tähendab, on see, et me toodame, lihtsustatud näide on see, et sa toodad kinnistul ja tarbid kinnistul. Ja sa siis läbi otse liini või siis otse kaabli seda nii-öelda tarbid. See on tavapraktika, mida Eestis väga paljud. Alustame korteriühistust, kus on katusel päikesepaneelid või alustame tootmishoonetes, kellel on oma kinnistule päike või väike tuulik pandud. Aga mida me teeme märkimisest suuremas mastaabis. Ja meil on kõik need üksused jagatud 6 kilometri raadiuses. See tähendab seda, et me ühes kohas toodame päikesega energiat, siis teises kohas me seda tarbime või ka vastupidi. Ja see vahe võrk on siis, kuulub ka meile. Me saame siis selle võrgu sees liigutada energiat ja seda siis ka tarbimist vastavalt nii-öelda jaotada. Ja me suhtleme siis elektrilevi võrguga ühes punktis. Mul tekis nagu mõte sellele, et te olete esimesed, eks ole, selle suletud jaotusvõrgu tegemisel sellises mastaabis. Et võib-olla sellist filosoofilist vaatamist, miks sa arvad, miks Eestis ei ole neid rohkem? Kas see on lihtsalt selline paigutuse viga, mida teie siis näiteks Pakris saate lahendada? Või on see mingi koostööprobleem? Või miks sellised võrke sellises mastaabis ei ole arendatud? Ma arvan, võib-olla peamine on see, et see on loomulik evolutsioon. Idee suletud jaotusvõrguna või nimetame seda suletud jaotusvõrguna, tegelikult on ju ühel ajahetkel ta tuli ja nüüd on nagu ringlenud, nüüd on nagu küps, ta on turu küps. Ja ta on turu küps kuni siis Euroopa Liidu tasemel, kus on vastavalt regulatsioonid suletud jaotusvõrkudele antud. Ta on Eestis elektrituruseaduses reguleeritud, et see on nagu antud ühe nagu tõuke. Teine on see, et
sul peab olema tegelikult kõik kriteeriumid nagu täidetud. Sa pead tootma. Ehk sa peaksid olema huvitatud näiteks päikesepargist rajamisest. Siis sa pead olema valmis ka võtma infrastruktuuri riski, et sa paned selle kaabli. Teatavasti see on üks kõige suurema või noita pikaaegsema tasuvusega investeering. Ja siis sul peab olema seal juures ka tarbija. Ja ma arvan, et nüüd nende kolme nagu üksuse kokku toomine ongi võib-olla olnud siis kõige keerulisem. Kus sa näiteks sul on üks tootmine kuskil põllu peal. Ja mina soovin sulle päikesepargist energiat müüa. Aga ma müün seda tingimusel, et sa ostad kõik ära. Aga sina ei taha ju ennast võib-olla siduda, sest sa ei tea, mis järgmine aasta juhtub. Et sa ei anna mulle võib-olla selliseid tingimusi, kus mina rahumeeli paneksin sulle suurema päikesepargi püsti. Meil on täna, me neid kõik aspekte kontrollime või me ise oleme siis seotud. Me oleme siis selle tarbimise poole peal. Me jagame, me teame, mis kliendid on, me teame, mis on nende klientide vajadused, nende tarbimisgraafikud. Me teame, et me peame kordades suurema mahu realiseerima, ehk me nii kui nii peame selle kaabli rajama ja ka suuremaks vajaduseks. Ja me teame, et päikese energia või taastuv energia üldisemalt meid motiveerib, see on meie üks põhialustalasid ja me oleme valmis ka sinna investeerima. Nii et meil on jah, see võib olla kõik kompleksselt ühe katusel ja ühes heas asukohas. Jah, aga ma võin tuua ka siin hoiulaenuühistu näite puhul, et sageli, kui on vahendid ja võimalused olemas, siis sellise nii-öelda ühtse lahenduse tegemine on lihtsam kui panna siis näiteks erinevad pooled tööle. Et kui sa kontrollid kogu seda ahelat, siis sa saad ka ette öelda, vaat tingimused on sellised, eks ole, tingimused on sellised ja see ettevõte või liige või klient, kes tuleb, et tema saabki siis nagu kogu selle täis lahenduse kätte. Et teil on ka, et nii nagu sa ütlesid, et kui tuleb liige või klient, kes iganes, eks ole, tarbija, tootja, et siis nad peavad esiteks kokku leppima ja võib-olla seal jääbki mingisuguse lihtsa asja taha. Eks seda, see on ka meie tegevuses näidanud, et sageli selline koostöö võib jääda lihtsalt mingisuguse lihtsa lahenduse taga, et mis ei pruugigi olla tegelikult üldse määrav. Aga kui ma sirvisin Pakri kodulehte, siis ma nägin, et te teete ka koostööd Tallinna Ülikooli Tehnopoliga ja sellise võib-olla siis idu ettevõtete kasvulavaga. Kas teil endal seal on ka siis idu ettevõtteid või mis moodi see koostöö teil seal oma vahel välja näeb? Sa pead silmas Tallinn Teaduspark Tehnopoli, mis asub teie Nõmme kontorist paar kilometrit mäest alla. Kui me nägime, et me soovime fokuseerida ühele valdkonnale. 2007 aasta ei olnud Eestis rohetehnoloogia valdkond. Ta ei olnud prioriteet, tal ei olnud, see ei olnud valdkond, millega süsteemselt nagu tegeletakse. Et ühte valdkonda Eestis edendada, sul peab olema teatud võimekus seda teha. Selleks hetkeks Tehnopol oli annud tõuke IT-sektorile. Ja me leidsime, et kõige parem ongi pöörduda kõige tugevam partneri poole. Me suutsime neid veenda, et rohetehnoloogia valdkond on see, millel nemad võiksid ka ja peaksid nii-öelda fokusseerima. Nad võtsid veenmise peale suhteliselt lihtsalt kolmandaks prioriteediks rohetehnoloogia valdkonna. See oli juba aastal 2010. Ja nemad on siis või siis ütleme meie ühes koos oleme rohetehnoloogia valdkonda läbi siis Tehnopoli arendanud. Mis on nende peamine roll meie vaatest, on nii-öelda selle filtri võimalikult nii-öelda laiaks ajamine, et suurendada tõenäosust, et Eestis tekib rohkem rohetehnoloogia ettevõtteid, see tähendab seda, et
tuleb korraldada ajurinnakuid, tuleb aidata, tuleb vajadused inkubeerida, tuleb tagada ärimentorite võrgustik erinevas kasvufaasis ettevõtetele. Ja meie huvi on siis see, et kui nad on oma tootega jõudnud tootmisfaasi, kui nad vajavad tootmispinda, kui nad vajavad nii-öelda globaalset võimalust globaalselt oma toodet hakata müüma, siis see on see hetk, kus meie nii-öelda võtame nad avasüli vastu. Ehk tegelikult läbi Tehnopoli, kes siis meie nimel ka valdkonda arendab, nemad ka koolitavad või siis nii-öelda treenivad või siis valmistavad ette meie jaoks ka kliente. Arusaadavalt kõik nii-öelda noored iduettevõtted, ideed või ka erinevas kasvufaasis ettevõtted ei jõuagi tootmises ja nad ei olegi tootmisettevõtted. Väga paljud pakuvad IoT lahendusi ja nendel täiesti teised nagu perspektiivid. Aga viimastel aastatel on näha, et järjest rohkem jõutakse IoT lahendust. Ma räägin rohetehnoloogia valdkonnas. IoT lahendustest tootmisesse. Et mõned nagu näited, mis meil nagu on, et meie juurde kolis kevadel ettevõtte Vuula, kes tegeleb lamba villast pakkematerjali tootmisega. See on üks väga lennukas ettevõtte, noor startup, võitis siin ka see eelmine aasta Euroopa parima rohetehnoloogia startupi tiitli. Või meie juurde on kolinud näiteks selline ettevõte nagu Bugbox, kelle eesmärk on putukate kasvatamine ja putukatest proteiini nii-öelda tootmine või siis proteiini jahu tootmine. Et ühelt poolt on meile väga huvitav uus valdkond, me kutsume seda siis rohetoiduks, aga tegelikult nende eesmärk on välja töötada reaktor tööstuslikuks putuka kasvatamiseks. Ja täna meil ühelt poolt meie ruumides kasvatatakse putukaid, mis on väga huvitav erinevate külastajate jaoks näidata, kuidas rohutirtsulised, ma võin eksida, aga rohutirtsulised kasvavad, paljunevad. Ja siis on seal välja arendatud ka reaktori prototüüp. Reaktor siis selles mõttes see tööstuslik üksus, kus neid võidaks kasvada 100 000 kaupa. Kas ma nüüd mäletan õigesti, et nüüd hiljuti muudeti ka seadusandlust selles osas Eestis, ja, et 20 tagasi. Ja et võib siis ka putukaid nüüd toiduna nii-öelda müüa, eks ole. Ja. Nii et see on ka üks sektor, mis on meil rohetoit on kasvanud ja nii nagu sa ütlesid tõesti, et panustatakse ja nüüd on ka putukad, sa võid putukatoitu müüa. Sellega seoses mul tekis küsimus, et mis oleks või mis on sellised tootmisettevõtte ja noh, võibolla ka iduettevõtte raskused just alustamise turule toomisele. Kas see on, noh, üks on kindlasti rahastus, eks ole, et kus leida rahastust. Aga kas seal on näiteks seadusandluse küsimused, tööjõu küsimused, mingisugused lahenduste küsimused? Mis sa ise arvad või selline kõrvaltegevus, mis sinule nagu tundub, et võivad olla siin tootmisettevõtte probleemid? No sa küsisid alguses, et mis võib olla nagu alustava nagu ja, ettevõtte, ja. Et tootmisettevõtteks ta kasvab alles seal lõpufaasis on ja et alguses kindlasti on raskus ideest valideerida ära, kas ta reaalselt on nagu hea idee. Et meil kõigil on väga palju ideid, aga kas see reaalselt on ka nagu realiseeritav, müüdav, on ta finantsiliselt mõistlik, et ma arvan, see on niisugune võib-olla esimene. Kui see on nagu valideeritud või sa oled veendunud või sul on saadud tagasiside, et idee on hea, siis järgmine on see, et kas suudetakse seda meeskonnaga realiseerida.
et paratamatult, kui sul tekib hea idee, siis sul on oma päevakohustused ja siis sul on perekohustused ja sa nende kõrvalt pead ju seda ideed edendama. Siis sul vahepeal saab motivatsioon otsa. Et ma arvan, need on ütleme sellise nagu alustava ettevõtte võib-olla kõige raskemad asjad. Rahastus otse loomulikult ka, aga see on, ma arvan, alguses täiesti teisejärguline. Või siis otse loomulikult, kui oleks palju raha, siis sa jätaksid oma põhitöö kõrvale ja siis ainult fokusseeriksid idee edendamisele. Aga kui rääkida sellest faasist, et sul on juba tehnoloogia olemas ja sa näed, et sellel on mees, sul on meeskond, sa tead, mida sa pead tegema, siis tõesti jõuab see tehnoloogia nii-öelda arendamine tootmise või turu küpseks on pikk protsess. IoT valdkonnas on see pigem lühike protsess, aga tehnoloogias on see pikk ja see tõesti on investeeringu intensiivne. Ja see peab olema väga kannatlik nii-öelda siis kapital peab seal taga olema. Et see on minu meelest on olnud üks sellised läbivaid jooni, kus lihtsalt jõud saab otsa. Ja kas ma siis ütleks, et paralleelselt sellele on kindlasti ka suutlikkus need õiged müüginipid ja müügikanalid saada. Et sul võib olla väga hea tuulik, täiesti suvaline nagu näide. Saad veendunud, et see uut tüüpi tuulik võiks olla turule sobiv, aga nüüd sa pead seda ära müüma. Sa pead leidma need tuulikute ostjad, sa pead konkureerima olemasolevate tuulikutega, siis sa pead tõestama ära, et sinu tuulik on efektiivsem või soodsam või mis iganes see konkurentsieelis su tootel on. Ja sa pead siis suutma selle ära müüa. Ja minu mõelest see müük on siis võib-olla ma isegi ütleks jah, et müük on võib-olla siis see teine suurim nagu komistuskivi või ei suudeta või ei lihtsalt see ongi nii raske nagu ülesanne. Kui sa, ma ei tea, kui palju teil, kuidas vanuliselt teil need rentnikud seal jaotuvad, on nooremad, vanemad, on selle ettevõtjate hulgas, noh, naised, mehed, kuidas see jaotus teil seal on? See on, selles mõttes on see päris hea küsimus, et ma ei ole nii pidi nagu vaadanudki, et ühel poolt ma vaatan nagu ettevõtteid, aga tegelikult ettevõtte taga on ju alati eestvedajad ja meeskond on ju, et ja ma pean ütlema, et meil on, kui ma vaatan alustavad ettevõtted, meil on seal naisi, kes veavad eest, meil on seal vanemaid mehi. Ehk meil on seal ka nooremaid mehi, vanemaid naisi küll ei ole. On ju. Kui me räägime nüüd küpsemas faasis ettevõtetest, siis seal on ka erinevas vanusegrupist ja on ka ühes ettevõttes on ka nais nii-öelda eestegijad, et jah, see on päris huvitav küsimus. Ja ma isegi tooksin võib-olla siia juurde ka asukoha ka, et no kuskilt need ettevõtted ju pidid tulema, on ju, et kui ma ennem ütlesin, et meil on aastal 2012, kui me esimese nii-öelda ruumi avasime või hoone avasime, siis ega ei olnud nii, et nüüd kõrval ruumist koliti ümber või vaid tegelikult me hakkasime ju Paldiskit kui sihtkohta tutvustama, et kuskilt on need ettevõtted tulnud. Ja siin on ka asukoha poole pealt, ma arvan, et üks on jah, et on tulnud Harjumalt, Põltsamalt, Pärnust ja siis läheb huvitavaks. Meil on Jaapanist. Teine Jaapani kliendiga just 2 nädalat tagasi sõlmisime lepingu. Siis, kui oli väga intensiivne periood siin paar aastat tagasi, siis ma sain kõnesid Inglismaalt, Iisraelist, USAst, no Skandinaavia siis loomulik, et see asukoha pool on ka päris huvitav, lisaks siis selle vanemad, nooremad mehed, naised. Igal juhul väga huvitav. Saate aeg hakkab meil kahjuks lõppema. Vaatan, sul on väga vahva särk. Nii et kõik, kellel huvi tekkis teema vastu, saab ilmselt teie kodulehte
külastada ja tänaselt ka leida sinu kontaktid seal. Kindlasti. Ja loodame, et siis saate vaatajatele pakkus huvi. Aitäh igal juhul saatesse tulemast. Võib-olla kohtume veel mõnes saates, aga igal juhul tänad. Teeme nii. Aitäh. Väga meeldib.